Gott kvöld. Þetta eru fréttir spaugstofuna laugardaginn 25. október 2008. Og mér þykir nú einu sinni verulega vænt það að þið skulu vera tilbúin til að hlusta á mig því nú ríður á því að þjóðin standi saman og vinni sig saman út úr þessum tímabundnu erfiðleikum. Og ef það eru einhverjar spurningar, þá ég fús til að svara þeim. Já, þú mú þarna í gráu peysunni. Finnst þið gaman að fljúi í einkaþotu? Finnst mér gaman? Já, það fer nú kannski eftir ýmsu. Fer það kannski eftir félagsskapnum? Já. En ég er sko ekki þannig beint en... Ok, en nú eruð þið búin að vera skála endalaust fyrir þessum útrásarvíkingum. Hefur þið aldrei svelst á kampavínunni? Nei. En hefur þið verið tekið saman allt kampavíni sem þið hefur verið að skála í fyrir íslensku útrásinni? Hvað heldurðu að sá kostnaður væri stór hluti af vandanum sem við stöndum núna frammi fyrir sem þjóð? Ekki fleiri spurningar í bili, takk. Ég ætlaði bara að fá svar við þessu. Já, nei, ég svara ekki fleiri spurningum. Hún algjört fíbl þessi stúlka og dóni. You ain't seen nothing yet. Nó, þetta er aldeilis glæsilegt. Já, maður veit bara ekki hvað maður á að byrja. Nei, ég skal fara með ykkur í gegnum þetta og búinn skýra hvað við erum með hér. Já. Þá er hér fyrst með maukaðan kolkrabba í morkinni ættarsós. Nú, númer tvö er hér bankabygg, soðið í framsóknarsósu. Já. Nú og þá er hérna súsaður Hannes í frjálshyggjumauki og borinn fram á Hólmsteini. Og hér er svo innbökuð einkavæðing, marineruð í aðdáunarslefi. Þá kemur hér. Útrásar fíle í forsetasósu og með því berum við mulið brask, svona dass af því. Brask. Hér erum við einfaldlega með kreppu carpaccio í gjaldeyrisolíu og krókodílatárum. Já, það var það hér. Og hann lokum. Meira. Þá er hér snúið roð í hund. Nó, alveg nýst. Svo? Hvað erum að byrja? Hvað með eftirrétti? Já, það er bara það sem út í frís. Það er út ennþá við komum með það leiðaðu frósir. Ó, já, takk. Það er einhverja góðu. Takk hérlega. Takk hérlega. Gæði, skan. Langið var að byrja. Skál. Það er sko ekkit grín að vera íslenskur námsmaður í útlöndum þessa dagana. Thank you for joining us, Mr. Olafsson. Good morning. And where are you from? Iceland. Excuse me? Iceland. I can't hear you. Iceland. Oh, you're from Iceland. I see. And what are you studying? Economics. Speak up, man. Economics. I can't hear you. Economics. Economics! You're from Iceland! Thank you, Mr. Olafsson, for cheering us all up. Economics!
og loks þar svo að endur hanna búninga á bíslensku forsetahjónin svo hlutverk þeirra sé heimsbyggðinni alveg ljóst. Hverjir eru stórastir? Bísland, Bísland. Hverjir eru góðastir? Bísland, Bísland. Hverjir eru valdastir? Bretar, Bretar. Hverjir eru stórastir? Já, Dorif, við þurfum kannski aðeins að fara yfir íslenskuna hér. Þetta er ekki íslenska, þetta er bíslenska. Á, og meina. Og þá rétt að líta á álit heimsbyggðarinnar á stjórnvöldum okkar Íslendinga. Samkvæmt fullyrðingum virtustu hagfræðinga heims er Íslandi stjórnað af fíblum. Hvað skildi þetta fela í sér? Forvitnilegt að velta því fyrir sér. Fíblabrekka gróin grund, guggin stjórnað berja lómin. Áfram situr ennum stund, ekkert nýtt ber þar á gómin. Þjóðin kreppu, þreytilsund, þrotin mesti auðvalds ljómin. Fíblabrekka gróin grund, guggin stjórn að berja lómin. Já, ég segi nú eins og skáldið sagði forðum. You ain't seen nothing yet. Útrás, hvar ertu útrás? Nú, við hittum hann inn í sinni, já, samvinnu í þjóðunum, mannstólafur. Hittum við hvern? Útrás. Útrás? Já, útrás, útrás skali. Já, nei, það var allt annað. Þið kynntu undir þessu útrás og ruglið eins og fíbl. Nú, við erum fíbl, maður. Láttu ekki eins og fíbl. Ég er fíbl, það stendur í mokkanum. Og speaking of the devil. Davíð, hvað ert þú að gera hér? Já, hvernig er gengið, Davíð? Gengið? Já, það er allavega. Stundum við gengið svona. Stundum við gengið svona. Stundum við gengið svona. Látt ekki eins og fíbl. Hvernig get ég annað? Þið eru nú meira gengið. Kreppukvöld. Þetta eru kreppufréttir spaugstofuna kreppudaginn 1. nóvember 2008. Í krepputíma okkar í kvöld verða kreppufréttamenn á kreppuvaktinni á kreppudönum út kreppuborg og kreppubí. Nú er rétti tíminn til að gera góð kaup hjá sölunefnd auðmanna eigna. Einkaþotur í miklu úrvali. Flesta lítið sem ekkert notaðar og sumar hef ekki einu sinni verið settar í gang. Hömmar jeppar, miklu fleiri heldur en íslenska vegakerfið þolir og fást því fyrir lítið. Hjólhýsi og fellihýsi á ótrúlegu tilboðsverði. 2 fyrir 1, 4 fyrir 3 og 5 fyrir 2. Og síðast en ekki síst, ótrúleg þyrlu tilboð. Þú kaupir eina og færð sumarhús, 16 tómur pitsu, brauðstangir og 2 lítra kók í kaupæti. Kíktu við hjá okkur og þú sérð ekki eftir því. Sölunefnd auðmanna eigna. Þegar siftir í álinn er mikilsum vert að vera jákvæð í bragði, hvað sem upp á kemur. Jæja, góðan daginn, kallinn minn. Ekki bennar mig, ekki bennar mig. Nei, það var nú alls ekki meiningin, elsku þín. Ég veit að það er bannað að pissa alvanna færi, ég er mér bara svo óbóðslega mál. Já, maður lítur að skilja það. Já, það er eins og hver að sjá að sjálfan segir því. Hvað ætlaði það ekki að stinga mér inn? Nei, það var nú ekki alls ekki meiningin. Bara bendar á það mun þægilega að pissa hérna í beði. Láta bara vaða, það er bara gott fyrir jarðveginn. Þú gefur líka voða vel út í vor, sko, þegar þetta kemur undan vetri. Ég skil. Mennir að... Já. Svo bara, fyrst. Þið hugsið sko hag alþýðunar. Hvað það? Hvað það? Að við hugsiðum þvag alþýðunar? Verum jákvæð. Styðjum hvernan. Þannig komið ægjastöður. Komið sæl og velkomið í þáttinn Silli tekur á kreppunni. Nú, þegar ástandið er eins og það er, þá skiptir það okkur venjulega borgara megin máli að líta á björtu hliðarnar og skoða einmitt þá nýju möguleika sem að kreppan býður okkur upp á. Til dæmis þá voru stýrivextir hækkaði nú í vikunni og þar með færðist ný svartsýnis lægð yfir landið, en hins vegar býður þetta okkur upp á ýmsa nýja möguleika sem við skulum líta á hér á eftir. Dag. Já, góð daginn. Er ég með lánina hjá okkur? Já. Ég var að fá greiðslisegil, ég sé ekki betur en að greiðslidyrinn hafi hækkað. Já, það er alveg eðalegt, vextirnir hafa hækkað. Nú, hvernig stendur á því? Sjáðu sko, Seðlabankinn hefur hækkað stýrivextina þannig að við erum nauðbeygðir til að hækka okkar. Já, og þið ætli bara að láta Seðlabankann fara svona með ykkur?
Við getum ekkert gert við því. Auðvitað getið þið eitthvað gert við því. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Víst. Nei. Gott, þarna sjáði. Það þýðir ekki að beita rökum á bankakerfið. Hér það greinilega miklu dýpri speki til þess að telja mönnum hugvarf og þá kemur til skjalana leynivopn okkar Íslendinga, Ólafur Stefánsson, handbóltakappi. Ólafur. Sko, við getum ekki lækka vexti. Nei, þetta er hvað styrst ekkert um það, skilur það ákveð í kerfi, skilur, maður bara gengs hans inn á það eða kannski ekki, skilur, þá kemur alltaf spurningin, er þetta geðveiki eða er þetta bara, sko, absence of reasons, að samanbyrja, sko, Hume, sko, þar sé veruleiki, sko, versus tífúli, skilur, eða alveg alltaf í grikkina, þá snerist þetta meira svona skambissu, sko, eða versus, sko, skamsótabiss og þá var þetta, sko, framlýsutækinu, auðvitað, ykkur svona skáplánu mitt, svona, síðri, skilur, versus grikkinni, sé bara statement. Já, já, þú meina það. Já. Já, þeir eru orðar það svona. Vittum við. Eru þetta rétt? Þú skuldar okkur ekki neitt. Við skuldum þér. Einmitt. Við skuldum þér afsökunarbeiðni. Fyrirgefðu að við skildum hafa tekið alltaf þessa vexti að þér. Það var ósanngjart af okkur. Hérna, þegar þú ferð fram hjá gjaldkerunum, þá skaltu bara taka út allt það sem þú hefur ofborgað og fyrirgefðu og gangið bara vel í lífinu. Óli klikkar ekki. Frá samtökum síbrotamanna, stöndum saman og styðjum ríkisstjórnina. Gerum kjörorð stjórnvalda að okkar, leitum ekki að sökudólgum. Samtök síbrotamanna. Almenning í landinu fara að hitna í hamsi. Erlendur tók mótmælendur á Austurvelli tali fyrr í dag. Jú, jú, það er auðvitað náttúrulega löng orði tíma bært náttúrulega bara að fólkið í landinu rísi upp og mótmæli þessu ástandi sem er komið upp í þjóðfélaginu og auðvitað á Davíð náttúrulega bara fara frá. Það er ekki spurningin. Hann er svoleiðist búin að draga okkur ofan í skítina að það hálfa væri nóvelundur. En nú segistu Davíð hafa varað við þessu fyrir mörgum vikum síðan. Já, okkur varað við á svo... Já, okkur varað við óábyrgri stefnu bankana og allt stemdi hér í mikið hrun. Já, alveg, sko, auðvitað hefði náttúrulega verið næra hlusta bara á Davíð á þessum tíma og þessum náttúrulega útrásar víkingu sem hafa fengið að vaða hér uppi og stinga spari fjö almennings í vassan og rúnta svo hér á einkaþotum og snekkjum og þetta svo að gleypa bara allan heiminn í einum bitað, sko. Þessir kóna náttúrulega eins og Björgúlfur og Jón Áskil sem getur náttúrulega bara flogið út í heim og skili svo okkur eftir hér í súpunni, bretarnir svoleiðist alveg foxillir út í okkur, það ætti að taka þessa menn og það ætti bara að raskjalla þá bara hérna við styttuna af Jóni Sigurðssonu, þannig að þjóðir fengi að sjá virkilega hverju þetta eru, sko, það er ekki spurning. En sko, nú segir Björgólfur til dæmis að eignir Landsbankans í Bretlandi munu duga fyrir þessum skuldum, þannig að þetta kom ekki til að lenda á skattgreiðendum. Já, Björgúlfur, þegar hann þurfi ekki spurninga, þá var Björgúlfur, þetta er náttúrulega stórkostlegur maður og svona og hefur náttúrulega sýnt þá og sannaði í gegnum tíðina að hann stendur náttúrulega alltaf við sitt og svona og við þekkjumst náttúrulega svona þá hornu fari svona í gegnum boltana og svona og maður fekkstundur náttúrulega skuttlast með Bjögga svona og leiki úti og svona og ég hef nú alltaf verið mikill svona hammari í mér og svona og ég hef nú að segja það er endur alveg eins og það kemur fyrir að hafa hann nú hugsað skoti vel hann þarna úti og svona maður fekk að gista í góðum svítum og svona og svo fekk maður auðvitað besta sætið í og besta staði í stúkunni þannig að það er náttúrulega ekkert að kvart undan því það var tekra mikið við manni í mat og drikkari. Þetta segir mér Ragnar, þú hafi tekið þátt í þessu söki. Sko, tekið, elendur nú mátt mála, megu ekki slíta náttúrulega hlutina og samengjælum vegna þess að núna erum við bara að tala um fótbolta en ekki einhvern fjármál og sök og svínu, það er stigsmunur þar á elendur. Hér er einhver maður nei, menn er ofta að blanda þessu saman. Hann tekistur að mótmæla, en hann fær að fljúga í einkaþóttum og taka þátt í þessu svínar í öllu saman. Já, já, er það ekki alltaf sama sagan með Íslendingana, það er að má engum ganga vel, þá kemur alltaf anskotans öfundin upp og ég vil ekki heyra stigðar yrði Björgúlf, það er ekki spurning, það er alltaf sama með pakkið, það má náttúrulega engum ganga vel, neini, þá þarf náttúrulega að nýða skói niður á hinum. Já, ekki vera. Don't worry, be happy.